Kannada. It's also called Kannada Varmale. Alilu. Aane. Ili. Iduli. Uguru. Uta. Rushi. Ele. Edi. Aidu. Onte. Ota. Aushadha. Angi. Aha. Kamala. Khadga. Gadiyara. Khante. Nya. Chamacha. Chhatri. Jalaka. Chari. Nya. Tagaru. Tase. Damaru. Thakke. Nona. Tale. Thala. Dana. Thanasu. Nabilu. Pakshi. Phala. Bale. Harani. Mara. Yantra. Ratha. Langa. Vana. Shankha. Shatkona. Sarabali. Hamsa. Nala. Now we're gonna tell Tamil.